Akhirnya pada netirim gunung genep, di payung teh kayak gini netirim gunung genep. Yang paras dari pasihanana dua ewang, bapak dua, siapa dua. Pas anu di dia tuh di babakan puncak, sang tuh, pasihanana kita bongsam, babakan puncak. Kita gunung ya bukan deh, monang. Tahu? Mabras ke sana. Hari aing kata main di mana? Rasa ante di dia aja dah. Rasa ante di dia. Aing mana di imam mana nanti dia mau adonan. Gua sana urang mah. Dan rasa ante tangguhan urang di dia. Nah, tangguhan urang di mana? Kok garakak we aduh. Kata aja dah kalau dia lucuan ke. Kerak-kerak aing di Kita terus meninggal. atas. Asrami. Cara Iya. Kayak juga sih itu ngerti ya kalau pas ngasuh di kaum Sunda kain lagi asli kayak kata sih ini ada teh orang Saka inget ke studi sehari. Studi sehari ngomong oke. Kan sudah ada iman dia tinggal itu nanti dia sering. Terus apa yang nanti hibir. Nanti aduh cengal. Hai, karas nomor dia. Mau cene. Mau bik cene. Mau bik pakai karaya nah apa kurang pakai bibir biar rek budak kena jembat tuh kurang kurang. Ayah tuh kurang korbanan. Nah, habis sama kena jembat di sini dia kurang rek budak kena. Tapi jadinya teman gue lagi. Jadi biasa. Kan ayo nama ada jalur kita halal. di pokok rumah ini canggih aja mengenai. ya teronda malam ini Ya tuh tanya bahasa macam tanya saya. Ngomong gitu urut jauh saya tanya urut jauh karena cenah urut. Oh mana kita keluar di rumah lain. Naik keluar di rumah teh urut lain begitu kan Pak. babu Jadi keluar di rumah itu urut baru ramai pangkau. Ada bodol keluar di rumah wah mengamoy ada urut. Lama bahasa urut itu bahasa keluar. aktif Makan Bener padahal nggak pakai. Padahal lain lulusan iya, lain lulusan penarik paskibra ya. Berata Paskibraka penarik bendera. cara menutup oh Hari SD mah gini kadang-kadang lagu beres bendera tengah gini dulu sekaligus. Ayo gitu mah dasar pas kultur berarti biasa sekolah ngepas ya. Sinten lepas ya. Ngepas. Dari SD mah kadang-kadang lagu beres bendera tengah gini dulu sekaligus. rolling ya teronda malam minggu